Ua si pos muag tsiv nraim. Ua si li cas? Tag nrho cov me nyuam los sawv ua ke, ces ib tug tib neeg qhib nws lub xib teg, cov me nyuam nyias tso nyias tus ntiv tes taw rau tus tib neeg ntawd lub xib teg, ces tus tib neeg ntawd hais zaj nkauj nram no: Teeb teeb taim taim, muas zeej muas saim, khij xab khij xaim, peb ua si pos muag tsiv nraim. Thaum tus hais zaj nkauj hais txog lo lus kawg tias nraim no ces nws kaw nkaus nws lub xib teg, ho cov me nyuam txhua tus tshem kiag lawv cov ntiv tes nrawm li nrawm tau seb tus kaw xib teg ntawd ntes lossis tuav tau leej twg tus ntiv tes, ces tus ntawd yog tus uas raug pos qhov muag es sawv daws mus nrhiav chaw nkaum. Tus neeg pos qhov muag yuav tsum suav mus kom txog 20 lossis 30, thaum nws tseem suav ces sawv daws mus nrhiav chaw nkaum. Tom qab nws suav txog 20 lossis 30 lawm, nws mam li qhib qhov muag es mus nrhiav cov tib neeg uas khiav mus nkaum lawm. Thaum nws nrhiav tau txhua tus lawm, tus uas nws xub nrhiav tau yog tus yuav los mus pos qhov muag es rov qab pib dua zaum ob mus. Ua txwv. Siv li tsib lossis 10 lub pob zeb kheej kheej. Ntaus tes ua lub pob zeb daim ntawv los yog rab txiab, seb leej twg yuav pib ua ntej. Kev ua si khaws txwv no mas tus neeg yuav tsum siv ib txhais tes los pov thiab khaws cov pob zeb xwb. Yog khaws tsis tau los yog txais tsis tau lub pob zeb ces hla dhau mus rau lwm tus neeg ua si lawm. Thaum rov txog koj nab thib rov qab pib dua ntawm theem koj nyob, nce mus rau lwm theem. Thaum koj ua tau tag nrho los yog ua dhau theem uas koj nyob lawm, theem ib pov ib lub pob zeb rau saum ntuj ces mus khaws ib lub pob zeb hauv av, ces rov qab mus txais lub pob zeb uas raug pov saum ntuj ua ntej nws poob los txog rau hauv av. Rov ua li no kom khaws tag cov pob zeb hauv av ib lub ib lub zuj zus. Thaum khaws tas lawm ces mus rau theem ob. Txawm nyob rau theem twg los yog koj txais tsis tau lub pob zeb uas poob saum ntuj los, los yog khaws tsis tau lub pob zeb lossis cov pob zeb hauv av, ces hla mus rau lwm tus neeg ua lawm. Theem ob pov ib lub pob zeb rau saum ntuj, ces ua ib teg mus khaws kom tau ob lub pob zeb hauv av, ces rov qab mus txais lub pob zeb uas raug pov saum ntuj ua ntej nws poob los txog rau hauv av. Rov ua li no kom khaws tag cov pob zeb hauv av ob lub ob lub zuj zus. Yog cov pob zeb tsis nyob sib ze lossis nyob ua ib pawg, ces koj yuav tau cheb cov pob zeb los ua ib ke kom koj khaws tau. Thaum khaws tas lawm ces mus rau theem peb. Theem peb yog ua si tsib lub pob zeb xwb, mus rau theem yim yog ua si 10 lub pob zeb. Rov ua raws li theem ib thiab ob, tiam sis koj yuav tau khaws peb lub pob zeb zuj zus mus kom txog yim lub pob zeb. Theem plaub ua si tsib lub pob zeb xwb, lossis theem cuaj ua si 10 lub pob zeb. Theem no yog theem kawg, ua raws nraim li cov theem tag los. Tiam sis koj yuav tau tib zaug zuag thiab khaws kom tau tag nrho cov pob zeb ua ke. Yog li maj mam pov cov pob zeb kom lawv nyob ua ke sib ze, thiaj li yuav yooj yim zog rau koj khaws. Tom qab ua txwv dhau cov theem qhia tag los no, nws tseem muaj ntau yam theem ua txwv tauj ntxiv thiab. Yuav ua yam twg ua ntej lawv qab los tau nyob ntawm cov neeg ua si sib tham thiab pom zoo ua ntej. Piv txwv li tias koj yuav ua theem cub mov tas ces ua theem nkaum qhov tsua, lossis yuav hla mus rau theem cheb tsev los tau. Cov theem ob mus rau tsib siv ob sab tes rov qab ua raws cov theem qhia tag los xws li pib khaws ib lub, ob lub, peb lub pob zeb zuj zus mus, thiab thaum koj txais tsis tau lub pob zeb ces hla dhau mus rau lwm tus neeg ua si lawm. Nram qab no yog ib co theem piv txwv ntxiv xwb, tseem muaj ntau yam tshaj no ntxiv thiab. Cub mov. Pov lub pob zeb mus saum ntuj ces khaws ib lub pob zeb zuj zus li cov theem ua tag los. Muab sab tes yuav txais lub pob zeb qhwv kom zoo li lub nrig, tab sis qhib saum toj kom rua li lub qhov, ces txais lub pob zeb kom nkag tau rau lub qhov thiab tsis txhob pub lub pob zeb uas khaws tau lawm hlauv ntawm txhais tes mus. Yog lub pob zeb tsis nkag rau lub qhov tsu cub mov, los yog tias ib lub pob zeb uas khaws tau hlauv lawm, ces hla mus rau lwm tus neeg ua si. Nkaum qhov tsua. Muab sab tes tsis khaws pob zeb khwb ua ntsais rau hauv av, ces rua ntawm cov ntiv tes thiab tus ntiv tes xoo kom zoo li lub qhov tsua. Sab tes pov pob zeb mam li pov lub pob zeb mus saum ntuj thiab cheb cov pob zeb hauv av ib lub zuj zus mus kom nkag tau rau hauv sab tes ua qhov tsua thiab txais kom tau lub pob zeb tsis pub poob. Yog lub pob zeb tsis nkag tag nrho rau hauv lub qhov tsua, ces hla mus rau lwm tus. Nkag qab choj. Muab sab tes tsis khaws pob zeb txheem hauv av zoo li lub qhov tsua tab sis tsa cov ntiv tes kom nws khoob. Sab tes pov pob zeb mam li pov lub pob zeb mus saum ntuj thiab cheb cov pob zeb hauv av ib lub zuj zus mus kom dhau plaws hauv qab sab tes ua choj thiab txais kom tau lub pob zeb tsis pub poob. Yog lub pob zeb tsis nkag dhau plaws hauv qab choj mus rau sab tod ces hla mus rau lwm tus dhia laj kab. Muab sab tes tshis khaws pob zeb tsa ua ntsais zoo li daim laj kab, ces sab tes pov pob zeb mam li pov lub pob zeb mus saum ntuj thiab khaws cov pob zeb hauv av ib lub zuj zus mus kom dhau plaws sab saum txhais tes ua laj kab thiab txais kom tau lub pob zeb tsis pub poob. Yog nqa tsis tau lub pob zeb kom dhau plaws saum daim laj kab mus rau sab tod ces hla mus rau lwm tus. Cheb tsev. Muab sab tes tshis khaws pob zeb qhib ntxeev tiaj li lub cheb laug, ces sab tes pov pob zeb mam li pov lub pob zeb mus saum ntuj thiab cheb los sim hu cov pob zeb hauv av ib lub zuj zus mus rau saum txhais tes ua lub cheb laug thiab txais kom tau lub pob zeb tsis pub poob. Yog cheb los sim hu tsis tau cov pob zeb mus nyob rau saum lub cheb laug los yog ib lub pob zeb saum lub cheb laug poob lawm, ces hla mus rau lwm tus.